Udah jangan repot-repot, permisi diri kaula, minta bantu doanya aja, minta berkahnya eyang ya, hati-hati di perjalanan. Permisi siap. Mana si Batara Kusuma? Anak Batara Kusuma ini baju Batara Kusuma. Udah ke bawah ini Rama, ya coba itu. Mau dibawa. Girang ini man. Apa tahu? Bajunya udah ke bawah. Yang namanya orang tua melihat anak girang, lihat anak bahagia juga udah bahagia. Cuman bagaimana soal tuntutan ini? Siapa yang berani nuntut dewa? Dewa mah gak ada yang lawan. Kalaupun lawan dewa juga gak ada yang kuat. Tak hidup jangan sombong nih. Sebab di atas langit masih ada langit. Kita gagah, ada yang lebih gagah. Kita sakti, masih ada yang lebih sakti. Ya baiklah kakak. Wadah, Batara Guru, Batara Guru. Siapa ya? Mas segini hari masih ada yang nagih aja. Pan ini teh udah malam is. Kawan bajingan kiri yang bakal merebut itu bajuan Kusuma Dewa. Mana yang namanya Pramesti Batara Guru? Iya, aku Batara Guru. Siapa diri saya? Aku bajingan kiri. Mau apa datang ke kayangan jagat Suralaya? Serahkan baju Atta Kusuma, kayangan gak jadi hancur. Nggak diserahkan baju Atta Kusuma, Dewa Panci Narada maupun Batara Guru bakal ditangkap pada dunia. Hah? Gimana ini kakak? Mundur, mundur. Kirain teh kali mau ngelawan. Mau lari kemana? Ya sampai bahkan ditangkap oleh dia. Bagaimana ini kakang? Bagus mau pulangin aja. Ya apa enggak kita lawan aja? Percuma. Udah tahu dia. Ya bisa jadi kecewa. Anak saya Batara Kusuma kan tadi kakak bilang yang namanya kemauan anak. Kalau emang kira-kira ngabisin mah jangan diturutin aja. Namanya anak. Umpama ini kayangan udah jadi habis, kayangan udah jadi hancur gara-gara anak kita. Yang udah habis, yang udah hancur, apa kudu balik lagi? Iya. Jadi lo, kayangan kalau apa habis jadi lu dewa ngojek. Nah, waktunya mah pada usaha kita jangan lagi dikitnya, banyaknya usaha kita. Masa kemana tuh kalau bukan ke anak kita? Benar yang bilang ini. Bisa jadi bunuh diri anak saya ya mungkin. Habis bagaimana kalah mah kita bawa aja baju dulu Tanta Kusuma, kita serahin ke Gatot Kaca. Di mana adanya Gatot Kaca? Di makam Begawan Palasara. Ampun, mana malam, mana sepi, kita lagi ke kuburan is. Bongkannya we. Setiap apa yang kita perbuat kudu kita pertanggungjawabkan. Tragedi. Kalau kata Eda teh mah, siapa yang manam kudu dia nyebutin. Nah itu. Nah itu gimana orang-orang yang mati. Tong sifatnya di alam dunia, di akhirat juga segala amal perbuatan kita teh bakal ada balasan. Jawab. Di akhirat teh kita kudu tanggung jawab. Apa yang terjadi lebah? Eh? Tukang gendang misalnya emang tukang nginjekin kulit kebo, nanti di akhiratnya diserulukin kebo. Mana buku yang gede-gede banget. Ya. Tukang rebab emang godotin kulit, nanti di akhiratnya digodotin. Ayo deh. Ada balasannya. Mana tukang gampang kalau yang lain. Tukang gambang emang di dunia mukulin kayu, nanti di akhiratnya digede-gede pakai kayu. Paling gua ada aja di Nah, bagaimana kalau tukang trompet? Tukang trompet memang tukang tiup, nanti di akhirat juga nggak boleh aja lihat lubang, asal ada lubang ditiup, asal ada lubang ditiup. Apanya begitu? Lubang WC ditiup. Lubang apa aja mah ditiup, sebab di alam dunianya emang begitu. Di sana kan dia ditiupin bae. Tuh. Kalau sinden di dunianya emang tukang nyebutin orang, di akhirat juga sama, asal ada yang lewat apa anu anu bagus nyawa emang. Bayar lagu. Dah, dah. Yang udah mati di alam dunia juga nanti ke sononya diubah-ubah terus. Ada yang enak di alam akhirat. Siapa kata dalang? Dalang di akhirat juga diusapi, dikipasi, diuruti. Dikit pajak. Gurih. Nah, sebab apa? Sebab yang namanya dalang mah gak keburu, gak gampang kegoda. Awas. Dari apa? Coba aja dalang lagi ngedalang, godain sama cewek cakep, cakep kayak apa itu cewek nggak bakal dianterin, nggak bakal keganggu. Biar itu cewek cakep kayak apa juga. Bagaimana ntar kalau udah habis ngedalang? Nah, Lain lagi. Kalau habis ngedalang mah kan bukan dalang. Ah, sesa. Ya kakang yang bawa itu baju Anta Kusuma beres rai rupa dulu, baru ikut kakang tukang. Apa itu baju teh diambil lagi daripada jadi hancur ini kayaknya. Ya kalau gitu lama mah nggak sayang sama Batara Kusuma. Bukannya nggak sayang kasih, daripada ini kayangan hancur akhirnya di sampai juga bakal jadi sengsara. Ya terus gimana? Ayo putra, mari kita ini sudah dekat. Mangga aturan. Baik, belajar, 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 belajar. Itu si Arjuna kita jaga, jangan sampai dia lolos dari kepungan diri kita. Ayo kumpul, kumpul. Raja bajunya kita rampas, Arjuna kita mati. Ya, itu Arjuna. Jangan sampai lolos, kita pakai si Arjuna. I Siapa diri sampean? Aku Braja Musti, Braja Dentak, Braja Dentong, Braja Lamatan. Mau apa nganggu perjalanan Arjuna? Mana baju Antakusuma? Diserahkan baju Antakusuma, Arjuna gak jadi cilaka. Tapi gak diserahkan baju Antakusuma, Arjuna bakal dibunuh pada diri aku. Ya kalau ngomong mah gampang buta denawa. Jangan lagi sifatnya Arjuna, apa sekecil-kecilnya semut juga kalau kebangetan digigit dia bakal jadi semut. Sekecil-kecilnya digigit kalau emang semut kakinya kesemutan. Ada kayak sekecil-kecil kaki. Ada kalau kemangan ininya, ya makan ngingit. Kan jadi udah nyebutnya. Ya maksud diri sampean nggak bisa nyerahin baju Antakusuma, Arjuna bakal ditangkap pada diri aku. Coba-coba kalau emang diri sampean rasa mampu, wah. Aku mau tangkap si Arjuna. Jangan terus sedang. Saya nyarjur naik kenyang melayang emang. Iya. Kenapa dia bisa melayang saking gementar? Mudah-mudahan jatuh di hadapan dia. Kenapa Arjuna dari kayangan jagat Suralaya jatuhnya jadi bukannya duduk musuh? Kaulah dilempar pada pasukan Braja Musti, Braja Denta, Braja Dentong. Memang dari apa sebab? Minta supaya baju Antakusuma dikembalikan pada Gatotkaca. Iya. Tolong diri kaulah ya. Jangan lagi Arjuna, Eyang juga kayangan diserang. Nah sekarang mah kita ikutin aja Panji Narada. Maksudnya yang kita datang ke mata Begawan Palasara. Sebab Panji Narada tidak datang di hadapan Gatotkaca mau menyerahkan baju Antakusuma. Jadi baju Antakusuma udah dibawa pada kakang Panji Narada. Ayo Arjuna, jangan lewatin tempat tadi, kita muter aja dulu. Jangan sampai kepapagan. Mengatur yang anak yang Antakusuma ikut. Lemparnya si ketinggiannya mah. Hah? Enggak bisa ketanggapi. Hei, kakak Braja Musti, Braja Denta, Braja Wirtapa, Braja Lamatan. Ayo, tembara sifatnya ke negara, masuk ke lubang semua kita kejar si Arjuna. Waktunya mah anak susah, orang tua ke bawah-bawah terus. Sampai kejadian juragan Gatotkaca yang tadinya gagah kuat lemas hilang hijrah daya upaya. Hah? Loyo namanya udah tua meloyo ya. Cuman tadi bapak ngeliat bekelebatnya nggak pak? Apaan yang bekelebat? Saya lihat pak, dari kayangan jagat Suralaya udah kayak kapal cerucus. Arahnya mah ke juragan Gatotkaca. Ada kenceng-kenceng benar pak. Kalau nggak salah mah itu teh Mamang Panji Narada, Mamang Betara Guru, ada lagi anak muda ya pasti kemana nih ya. Iya. Ama juragan di Pati Arjuna mah diuber-uber, dikejar-kejar. Di belakangnya sama Mang Agus. Sama Mang Boeng dah. Ini ke bawah sama yang di belakang sama Mang Agus goceng berdua. Pulangan katanya, pulangan. Tuh. Catrik bertiga. Bukan berdua, terhitung dua lagi. Catrik apaan dia? Emang Juragan Dipati Arjuna pakai catrik? Bukan, Pak. Nunu Andri yang masih gigi. Karena mau gini, Pak. Bapak datang ke Kayangan, Bapak serang Kayangan Jagat Suralaya, Bapak jadi raja, saya jadi patih. Supaya rame, Pak. Rame nih kalau banyak orang. Lah, yang namanya hiburan apa kita mah bukan ngamen. Kita mah ditanggap, mau ada yang nonton mau kagak, lah kalau belum jam 5 jangan berhenti. Tunjuk sekalian. Kukur ayak, kukur uyuk ayam. Tuh, kukur ayak. Kan buru-buru deh kalau ngomong. Saya ngeliatin Bang Eda jadi kagok. Ayam ada bonus. Emang. Ayo deh, kita temuin Juragan Gatot Kaca dulu. Nah, kalau Juragan Gatot Kaca nggak ngapa-ngapa, baru kita tempuh Kayangan. Sebab firasat Bapak Juragan Gatot Kaca teh yang cilaka. Kesianan sama Juragan Gatot Kaca ya, Pak. Iya, ingat sama Juragan Gatot Kaca kemarin mau datang ke Gunung Batu, mundur makan sayur sop. Malah ada yang nawarin lagi nih warung nyai apa? Katanya dia mau utang ya bayar, Pak. Si Odel. Mari kita susul Juragan Gatot Kaca. Masing-masing Batara Guru Arjuna bakal menuju ke Gatot Kaca. Tuna belum kita ceritakan sampai kita ceritakan lagi bingungnya Beraja Gentong sebab ngejagain Gatot Kaca, jangan lagi binatang buas nyamuk ke jangan apa ngegigit Gatot Kaca. Enggak sifatnya Gatot Kaca tadi dikukuk dikekepin sama Beraja Gentong. Biar Beraja Gentong yang kegigit nyamuk daripada Gatot Kaca yang kegigit nyamuk. Inilah Beraja Gentong yang menjaga Gatot Kaca. Halo, sabar loh. Yang namanya penyakit dari Yang Maha Kuasa, mudah-mudahan bisa dikasih ringan, bisa dikasih sembuh lah. Tuban Paman Ngampleh hanya malam ilanginlah daya upaya. Waduh, ada dewa pan, dewa kuning mau kemana? Aku mau nemuin si Gatut Kaca, mulangin baju derut Antakusuma. Jangan manyun, jangan lewat, nunggu itu, ya ini ngemawa, ya ini ngemakai, Wah, mugrul bang. Jangan pakai nyanyi sih, aku mulai. Madrun. Jaga dewa, jaga jaga. Rapi ini Pak. Emang nyari duit mah nggak gampang. Ya, juragan Gatot Kaca bajunya udah dibalikin. Dewa juga udah minta maaf. Waktu juga menunjukkan pukul 4:30 ya. 5:30. Berkah selamat Syaibul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah dan cerita kami bacakan pemulang asal wetan pulang etan, asal kidul pulang kidul, asal ngalor pulang ngalor, asal ulur pulang ulur. Kebang politik sinebaran sari-sari bilai topik wal hidayah, tutup lawang sigotaka.